Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên jîr, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye nexweşxaneya Telasîmya ku li vê derê hejmarek mezin ji zarokan tên dermankirin. Li vê nexweşxaneyê zarokên ku xwînê distînin hene lê di ber re jî gelek beş hatine vekirin ji bo zarokan. Yek ji wan jî beşa piştgiriya deronî û di nav re jî hin zarok ku nexweşên telasîmya ne lê bi nexweşan re dibin alîkar, bi zarokan re dibin alîkar ta ku werin dermankirin. Ka werin em ê bi hev re derbas bibin û li van zarokan meyze bikin û hêza wan û moralê wan bibînin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bibin. Dembaş. Dembaş. Navê te çi ye? Hêvî. Hêvî, çike çikek şêrîn û xweşik emrê te çiqas e Hêvî? 13. 13 salî. Hêvî îro em hatine me xwest em serdana we bikin û hem em we jî nas bikin û zarokên gelkî şêrîn in û gelkî xweşik in. Hêvî tu çiqasî tê vê derê dema tu tê vê derê tu roja xwe çawa derbas dikê? Her 25 roj ez tên û em tên em dileyîzin. Yanî em roja xwe hemî em bi lîstikê diqetên. Em pê nehsin nan xwînê li ber nexwe. Ne? Hûn tên û dilîzin ji kî bor dilîzê? Ensêran ya Bûcûyî. Tamam. Li vê derê doktorên ku daimen bi wer alîkar dibin her tim li vir hazir in ne? Herî behtir tu kîjanî ji wan hez dikê? Xalo Ebû Civîn. Xalo Ebû Civîn. Çima bû Xalo Ebû Civîn? Hemî tiştî ji me re dike û me re dileyîze û alîkariya me bi hemî tiştî re dike. Tamam. Hêvî hejmarê te hevalê te li vê derê hene? Hûn gelek in? Ha. Hûn çend kes, çend hevalê te li vir hene? Em 400 hebin. 400 hebin. Û hevalê min gorî bîsta 25 a. 25 hevalê te hene. Tu ji min re bêj tu hevalê xwe çi lîstika dilîzin li vê derê? Em elabê terkîbê wa dileyîzin û gelek elab hene. Tu herî behtir di kîjan lîstikê cih hatiye? Terkîb. Terkîb, tu çê dibistana xwe? Tu dibistanê cih hatiye. Ka ji min re bêj te îsal çiqas kom kiribû? 99. Her bijî, eferim 99 jî kom kiriye. Hêvî, dengê te xweş e tu yê ji me re stranekê bêjê. Ka ji min re stranekê bêj. Lê dema ku Hêvî stran got em ê her kes jê re li çevk axin. De bêj Hêvî. Hêsirê çavê min Dengê xwe debar bilind bilind. Hêsirê çavê min debarê wek barana buharê Agir û mij êş û elem li ser me da dibarê Mij wer negot bawer nekin dijmin û gurê harê Dîlan dîlan wey dîlana sebra dila Dîlan dîlan wey dîlana sebra dila. Eferin cêr çevka xin. Her bijî Hêvî her bijî. Hêvî tu carna alîkariya zaroka dikî zarokên ku tên vê derê? Çawa alîkariya wan dikî? Em tişta wa diwezayênin. Erê. Û em wa dileyîzênin. Tu war dilîzê jî eferin. Tu ji zû ve tê vê derê Hêvî? Ev çiqas te tê vê derê? Ev du sal in. Du sal tu tê vê derê ne? Her bijî serkeftin ji te re gerek tu dibistana xwe de gelkî baş bê ne? Hêvî dema tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Diktor. Bijîşk, bijîşka çi? Weke Diktora Meryem. Wek kê? Diktora Meryem. Diktora Meryem. Diktora Meryem çi dike? Ya xwînê ya alîkariyê me re dike. Her bijî, eferim. Dema mezin bû tu dixwazê bibê bijîşk û tu li vê derê alîkariya zaroka bike ne? Eferim. Her bijî saet xweş hêvî. Ya te xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Diyar Abdurehman. Diyar, Diyar tu çi xweşik e û te cilên xweşik jî li xwe kirine. Diyar te êlekê çi li xwe kiriye? Heyva sor. Heyva sor. Diyar îro em hatin nexweşxanê û me dît ku tu bi xwe jî alîkariya zaroka dikê. Ez dixwazim tu çîroka xwe bêjî. Tu çawa alîkariya zaroka dikê? Tu li vê derê çi karî dikê? Pêşî hûn bi xêr hatin. Sax be. Em di vê de mutawa meşfa telasîmiya de di vê de em alîkariya hevalên xwe dikin meselen ayê nexweşê telasîmiya tên me çav me dikin hêza meselen maniyatê wan bilind dibin em ji wan re qeserat vekin em xwînê ji wan dikişînin em xwînê ji wan dialiqînin demê ku ew çav me dikin qewîn dibin meselen maniyatê wan bêtir bilind dibin îro ku ez çekekê meselen ez derzîkê li yekî xim ez bê te jî ez derbas bûme berî niha Ez zanim bê çilo wê êşê û çilo naêşê. Erê. A bi ştexaliya xweş, bi gotineke xweş, bi ibtisamekê dikarê bihêlê mesela ew zarok negirî ji ber wê derziyê. Her bijî eferim ji te re. Diyar yanî hem tu jî bi xwe îlacê dibînî Belê ez ez jî li vê de îlacê disênim û ez nexweş im vê dê me jî li vê de jî kar dikim. Hejmara we çend kes in ku alîkariya alîkariya zaroka dikin? Em heşt kes in li vê de. Heşt kesên mutewene em nexweşiyê telasîmyan em li vê de jî kar dikin. Temam hûn her tiştî ji bo nexweşa dikin? Her tişt. Çi lazim be ji bo ne ji bo nexweşan ji bo me ji vê kamil em Anha ez li wê baweriyê de me ku bi we re behtir rehet in. Belê rast e. Meselen îro meselen zarokin tên em her em heşt kes in meselen wê zarokek werê bê meselen bê Hisên bir Hisên ji vir derziyê siwar kê yan vir diyar siwar kê ew yanî elimîne ser me. Ji ber ku hûn jî di wê çikê de xwe behtir nêzî we dibînin. Rast e. Her bijî diyar. Diyar hûn rojane tên vê derê? Em rojane tên belê. Û mesela îlacê we her çend rojan e? Xwedê îlacê me xwînan bi hesib ser nexweş mîne hinek jê du heftî ne hinek jê sê heftî ne kêm ji wa dimîne heyvekê. Hejmarê zaroka gelek tên vê derê. Xwedê haliyen 420 nexweş. 420 lê min dît ku we beşa em bêjin a derûnî jî vekiriye ji bo zaroka. A cihê lîstoka wan. Belê belê. Zarok çi lîstika dilîzin dema tên vir kêfxweş dibin? Xwedê zarok tên vê de yanî carna jê zarok tên dibên ew ne ji bo xwînê tên. Ew bi hatine gon bilîzin mesela. Ji bo ku hatine bilîzin hemû jî hem bi hev re dilîzin. Belê taban xalo bicivîne û mamoste Ranyayê wan hemû pev re malîkar in û kêf em her ro dîlana çêdikin. Temam her bijî. Lê min dît ku Doktora Bûcivîn gelekî divê alîkar bû. Belê ev ji 2005 ve xalo Bûcivîn bi nexweşiyê telasîmya re ye heta vê gavê em gelekî spasiya yî dikin ew qidweta me ye di heyatê de. Her bijî aferim hûn pir jê hez dikin? Gelek gelek. Her kes dema ez war çê dikim dibêje em Doktor Ebû Civîn hez dikin ne? Belê zarok giş hejwî dikin. Erê ji ber ku moral didê hêz didê. Gelek Yani gelek. yani wer dilîzê Belê. ne? Erê Her wala. bijî diyar. Spasiya yî dikin. Diyar tu xwendina xwe berdewam dike yan na? Xwedê xwendin me sekinand. Ji bo ku tu alîkariya zaroka bike ne? Xwedê Ev jî heye bes berê meselen di dibistanê de me gelek zehmetî didît. Ji ber ku we zehmetî didîtin Belê. lê anha hûn li vir vî karî dikin û hûn fêrî gelek tiştan jî dibin. Ji xwe ev serkeftina herî mezin e diyar. Belê wala rast e. Saet xweş spas serkeftinê ji te re dixwazim. Anha em ê bi te re derbas bin meyze bikin tu çawa bi zaroka re didê û distînê, tu çawa tu zaroka meselen tu alîkariya wan dikê. Saet xweş diyar. Ya te xweş tê ser çavê min hele wala. Firat. Dem baş. Navê te çi ye? Ala. Ala, Ala tu çi şêrîn e. Sax be Rebî çavê te xweş kim. Ala me xwest ku em werin û ehma zilo derbas bibin ku ez vê keçika wilo xweşik û şêrîn bibînim. Ala ev der ciyê te ye? Çi resmên xweşik ji we risimandine ne? Ala ka ji min behsa xwe bik. Ala kî ye? Ala çi dike di roja xwe de? Ez dixwazim nas bikim. Xwedê tiştekî nakim ez li malê me. Tu li malê yî û tu tê vê derê ne? A tamam. Dema tu tê vê derê tu kêfxweş dibî ala? A. Elhamdulillah cihê me xweş e ez mebsût im. Cihê te xweş e û tu kêfxweş e ne? Hevalê te li vê derê li kêleka te hene? No. Hê? No. Ala hevalê te li vir hene tune ne? Hene. Hene çend kes in? Xwedê nizanim. Yani lê ema hevalê te gelek in ne? Erê gelek in ê weke min gelek in. Yani ez jî anha dikarim ez jî bibim hevala te. A. Hê? A. Dema ez bibim hevala te, tu dixwazî heftiyê çend roj ez werim vir? Hero. Hero werim vir. Ala, ez te tişkî bêjim. Mesela li vê derê doktor gelekî dibin alîkar û hevalê di temenê we de jî hene bi wer dibin alîkar ne? A. Mesela dema tu tê vê derê tu destpêkê tu çi dikê? Tu berê xwe didê kîjan doktorî herî bêhtir? Ez berê xwe didim cem Ciya Mihemed. Erê çima tu jê hez dikê? A. Çima ji Hemû ber hez hemû hez dikim. Erê lê ji ber ku dayika Mihemed çawa bi wer dibe alîkar? Yanî ew cuda behtir xweş bi wer dibe alîkar ne? Erê. Tamam. Ala dema tu li mal bî tu demê xwe çawa derbas dikî? Xwedê ez telîfonê dema carna çim cem hevalê xwe Esra. Erê. Û stê me malê. Erê. A. Carna em ez û malbata xwe em sohbetê dikin. Her bijî. Ev gelekî baş e dema ku tu malbata xwe bi hev re sohbetê bikin ne? Ji nav malbata te herî behtir tu kê wilo gelkî bi hev girêdayî ne? Xwedê ez û birayê xwe em hero dirabine hev. Tu birayê xwe hûn ser çi radibine? Xwedê em dirabine hev lê em hij hev dû dikin. Her bijî aferim. Ji xwe her kesê ku dido herî behtir şer dikin ew herî behtir ji hev Em gelekî hij hev dû dikin em heval in. Erê lê ew herî behtir jî ji hev hez dikin ne? Temam. Tu di mehê de çend cara tê vê de yan di heftiyê de çend cara? Ez mehê carekê têm. Mehê Carna 29 roja, carna 28 a. Erê tu tê vê derê ne? Ê tu hevalê xwe meselen niha em bêjin ev oda heye ne? Ev ya taybet ya we ye yan meselen gelek zarok tên û diçin? Na na gelek tên ne ya me tenê ye. Ne ya we tenê ye gelek kes tên û dirin ne? Li vê derê te em bêjin hevalê xwe yî herî nêzî xwe te çêkirin yan na? Na wellahî em çênekirin ez hemû wan ez dikim hiş hemû dikim lê ez wa gelekî em sohbet nakim. Dixwazî li hevalê xwe yî herî behtir nêzî xwe çêkî? A, dixwazim. Her bijî. Derdora xwe fireh bik, bera hevalê herî behtir nêzî te hebin ne? Te got ez carna li telîfonê demê xwe derbas dikim. Dema telîfonê temaşe dikî herî behtir kêfa te ji çir tê? Xwedê kêfa min ji miselselata re tê. Ha, rêze filma temaşe bikê. Rêze filma. Filma temaşe bikê ne? Film karton û her tişt ne? Erê. Temam her bijî. Tu hunerê çawa ne? Xwedê ne gelekî. Çima? Yanî meselen Kêfa min jêr tê wela bes ji ku zanim. Yanî tu hez dikê meselen carekê li amûrekê xê, meselen gîtar, tembûr. Gelekî dixwazim. Tamam. Tu difikirî rojekê meselen berê xwe bidê hunerê? Ez difikirim. Her bijî. Amûra herî tu jê hez dikê çi ye meselen? Xwedê wilo ez dixwazim bistirênim. Dixwazî dengê te xweş e? Xwedê ne gelekî nizanim. Te stran ezber kirine? No. Çima? Nizanim. Mala te li ku derê ye? Mala min cem Girkêlekê ye. Ha tu ji Girkêlekê tê vê derê. Tamam her bijî. Û tu yê ji me re stranekê bêjî wele? Xwedê no. Stranek wilo kêfa te jê tê yeke xweş. Min tu carî negotina. Erê lê cara yekemî ji me re bêj. Ne? Stêrk TV re cara yekemî wilo dengê xwe biceribîn bê dengê te xweş e. Xwedê min tu carî negotina. Bêj ez demê bi hev re bêj. Tu naxwazê bêjî? No. Ê tamam. Okey her bijî. Biborê na. Na normal e. Dema te hez kir em hîn jî li vir in ne. Em ê aniha bi hev re gelek tiştên xweş bikin. Te hez kir tu wilo dengê xwe biceribînê wilo serê te lê ket. Ban min bi were ez dixwazim dengê xwe biceribînim ne. Her bijî ala û serkeftin ji te re. Û her tim em bêjin demê xwe bi hunerê derbas bik, fîlm, rêze fîlmên xweş ne. Saet xweş. Ya te xweştir. Merhaba. Erê. Navê te çi ye? Sorgul. Sorgul. Ê Sorgul tu wek gulkê tu şîrîn e tu çi xweşik e. Emrê te çi qas e? Heft. Heft salî kî gulîkê te wilo xweşik çêkirine? Mama. Mama te ka neynûkê te? Ya rengê wa çi xweşik e. Çend reng li cem te hene? Sê. Sê çû çi? Ê sor, axdar û natîn. Erê tu kîjan lewnî gelekî hez dikê? Kêfa te ji kîjan lewnî li gelkî tê? Zehrî. Zehrî, cilê te hemî zehrî ne? A. Her bijî. Sorgul, ji min gotin tu keçikek gelekî jê hatiye û gotin te projek xwe jî çêkiriye. Meşrûekî te jî heye ne? Ti proja te çi ye ji bo zaroka? Te çi kiriye? Got kitêbekê çêdike, pirtûkekê. Ez vê derê çêdikim. Tu li vê derê çêdikî? Hê? Kitêba te ser çi ye? Ser. Hê? Kitêba te behsa çi dike meşrûê te yê ku te nivîsandiye? Hê? Hê Sorgul. Ka tu yê ji min stranekê jî bêjî. Her bijî. Yala stranek min ê xweş bêj bişre behsa pirtûka xwe kitêba xwe ji min re bikine. De. Ya were diya were diya were nivîste ya miftan faraşî ya zîna xan ya were diya were were nivîste ya miftan faraşî ya zîna xan. Oo her bijî eferim. Sirgul tu kê tên vê derê? Hemû hevala xwe. Tu hevala xwe tên vê derê. Tamam, tu hevala xwe dema tên hûn vê derê dilîzin? Tu çi lîstikê gelekî ji van behtir hez dike? Kêfa te gelekî ji kîjan le'bê ji var tê? Şemtont û deydûk. Deydûk û şemîtok ne? A ev dayika te li vê derê ye ne? Dayika te got Sorgul kitêbekê çêdike ne? Ser çi kitêba Sorgul ser çi pirtûkekê çêdike? Behsa çi dike? Ez ez macûna watê çêdikim û labta watê. Labka jî çêdike û macûna jî çêdike ne? A te gelek tişt bi dîwar re hebûn. Ew te çêkiribûn? Gul û tiştê wilo. Zaroka çêkiribû. Zaroka çêkiribû. Te çi çêkiriye? Min ez xaniya çêkirim zaroka. Wa her bijî te xanî jî çêkirine. Tamam. Ji van resmên ku ser dîwar herî behtir kêfa te ji kîjanî ji war tê? Awakî. Awaha çima awaha? Ewna tê diresimêne ji ber te. Ji ber ku tu jî diresimînî. Te herî behtir çi diresimînê kêfa te ji çir tê? Heyata xaniya zaroka şemtan deydû. Zanê van tişta çêkê ne? Her bijî Sorgul, saet xweş. Saeta xweştir. Anha ez ê her kê rengekî bidim we ne û kî berî kê balona xwe pifdê ne. Tamam. Ka ji xwe re yekê bineqîn. Ti. Ka tu jî bi dua mamoste? Ê te zehrî. Ka zehrî bidiyê? Ehmer. Sorgul a te zehrî ne he? He. Vê jî? Axdar? He, işte. De. Kî ma bê balon? Yala, niha a mamoste, a mamoste jî xemrî ye ne û a min jî zê vî rengî ne gomgo yek, du, do, sê hûn ê hemû dest pê bikin pifdin ne? Bes qalit yek, do, sê qalit sê. Hûn ê pifdin ne yala yek, du, do, sê. De, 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 kî berî kê, kî berî kê, kî berî kê, kî berî kê, kî berî kê. Her bijî hemka bi hev re çepkekê ji we hemika re yala. Yala. Yala carek di kî berî kê de. Yala ka bidaxin çîkin. Yala carek di carek di. De. Yala yek. Yala yek, du, du, sê ji neh yala. Yala me balonê xwe vê carê girê din. Yala wên ha doktor ji wer stranekê xweş bêjê ne? Û çi strana wî hez dikin bera çi stranê ji wer bêjê? He? Diyar bera doktor kîjan stranê ji wer bêjê? لا لا De yala. Yala bera mamoste ji wer stranê bêje. يلا. Baş jî çêkin. Baş jî. Ata aherî mezin e. يلا صفوا. Yala jêr çi bikan? نشتر قولي واخلي قولي لي لي نازرافيل نشتر قولي لي واخلي قولي لي لي نشا سرافيل وبنت شاتابلي واخلي قولي لي لي صوايا غي وبنت شاتابلي واخلي قولي لي لي صواري غي وش طب السنين ليه واخلق ليه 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 كم برانا في وش طب السنين ليه واخلق ليه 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 كم برانا في مش ترقوا ليه ليه واخلق ليه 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 نشانا في دارا مش ترقوا ليه ليه واخلق ليه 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 نشانا في دارا وبين بشاتاف ليه واخلق ليه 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 صوار قبرا وبين بشاتاف ليه واخلق ليه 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 صوار قبرا وش طب سنين ليه واخلق ليه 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 جوت قوارا وش طب سنين ليه واخلق ليه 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 جوت قبرا مشترى قولي ليه واخلي قولي ليه ليه نكان زيا مشترى قولي ليه واخلي قولي ليه ليه نكان زيا وبن بشاتا ليه واخلي قولي ليه ليه صواري غرزيا وبن بشاتا ليه واخلي قولي ليه ليه صواري غرزيا وش طب السنين ليه واخلي قولي ليه ليه جوتك زيا وش طب السنين ليه واخلي قولي ليه ليه جوتك زيا Saet xweş. Berê zarokên xweşik zarokên şêrîn me demek gelekî xweş bi van zarokên şêrîn re derbas kir. Anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek di bimînin di xêr û xweşiyê de. Ka zarok hemû bi hev re ji zarokan re bê bi xatirê we? Xatirê we.